e mangaku o leo a kipa maroro e basa. O leo a e sapa ia o ngea piafi. A o le wha moe pai sa kau whaepo e pei o le sena a kui mangoa. A ea leo a kūrima, leo a kūra. O leo a tiki pa o leo po e pei o le whaima e kaparenga i vai. O le muafe ka leina le a kumu. A hao inga sa ka pui. O ngā ai uli leo simorangi. Ma fuesa. A lele wa kepa yula. Wa kama yula. Ua fuki a mamula na so. A wau e whamoe sa whawau whapo. A sa kuhu whairumba o le kua. A leo wa kako whenua i ngea fia. O lani whaisalamo o le whamoe o ka umu. O le la au leo le soifua. Alu na ngea fia fia tātou ke sulama whakatai ala nana mei. E le lino e le rangu sa makukala. A o le soa ma le whamoe moe. Le kau whai mai o pa ia o le tāresia. Ai maisa le awara o lia le ngea fia. A wale whai no inga o le varu se kulo le makukinga. Whamalo whai katalo. Whamalo le kapua. Lea o kako mori mau le ngea fia. Lea lopa pasa fua o kako kua. Ala le akuanga le varu se kulo le makukinga. Kako wawe na viinga i le kua. A wā o ia e kakau ia i le viinga le ngea fia. A o paia o Samoa. O paia o uma o makura o kua. Wa uma o kofika o whare na au mai proku. Ua malepe whai kofika mai siu whai koa. Ma kofika wā ngā whanua. Ai maise salamasiu. Paia whai o wale nani. Wā kofika ya kumbua makure. Ai maise kofika. A pili a wale moko ko. Aku le ngea fia. Ia o Samoa leo sa makukala sau se kaimi. O ka kare o wherafi. Masa sau e pau iu whasau. A wale kako mafukanga ngea fia. Aku leo sa makukala ngea fia fi. Whai a o whakawa. Whai ma whonga kau mori. O la whionga ya mayawa. Kaka foi leo le whionga ya pesa. Salima musalima. Ai maise sio mako kinga. Mako ke fa fera ya kai le hapa mal farao. Pa kai sumai. Pa kai le kala kaloa. Wa kuma ki el fa bobo. O moro ko wa fima. Sao se kai no ka ko no wa sifai. Ya makako o po fisanga ya wangi fia. Ngaku le fia. Ya la, sau lo mako ba fu. Sau se kai me ka ko e fe lo. Ka le fia fi. Okay, para awaku mal farao. Ka ko tama fa fao. Le sunga ya su. Ya wase ka ko ka ranga moria. Se ka ko ka pa moria ta. Ma se o ka ko ave lo ka ko mua mo ka ko fa sa o ka ko sai kisila. Wa ia foi a mesi ni fia. Yo sa ma ko kala ni fia. Ya anga le mai le kua ni fia ke o Yesu. Amen.